My country people, wakoyo o. Enya, how una dey? Na person na, Papia Papa, know me now. Anything wey my eye see, I must talk am. And you know me now, I no just dey talk o. I dey talk based on wetin I don see. Na im now. I want you know say you be mother, you be papa, sit down close, carry your pikin join body, make you watch this program now. E get wetin I wan tell una. No mean I dey waka well well o. E get wetin happen for our village. Dem come say make virgin come do something. Oh, oh, sorrow, the thing touch me. Village tear. Nobody stand o. Even small small children, primary 6, JSS 1, wey we dey look say that we dey take care of. That dey secret leak o. Agbada hook. Sorrow. Sorrow. Nobody stand. Na im now, as I come dey waka again now, as I waka reach one of our Africa country. Oh! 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 For there now, if dem wan do some certain thing concerning marriage, when dem wan know true virgin. Oh! That day my mouth sweet me o! My mouth sweet me. We come waka now, as dem wan do the thing, dem say dem no believe wetin oyibo dey do again o. Na dem wan use wetin we know, wetin we sabi. Na dem go carry us come o. Say dem wan test the thing now, dem no give the horse food. The horse go be like say e don faint. Then if the woman curse am, then the horse go react. Na wetin I see, mama happy. Na make me bring am. Bring your pikin, make una watch am. After we finish, we go talk about am. Koyo, koyo. Una see am now? Una see am? Una see how the girl keep herself? Oh! If I wish me I get money that day now, I for spray o. If I say pie now, there's no money on ground o. I for spray. Dem come rush the girl now. You see, if dem carry, if you know say your daughter dey there dey watch now, if you wan test her, go tell her now, make carry the horse come. Make we faint am for ground. If whether go cross am, if e cross am now, maybe na there the horse go die finish o. Sorrow, sorrow. I will na my place dem take charge that thing now. Oh, we for don bury the horse because e for die. As e cross am, e go just die. Even the horse wey dey breathe before, e go just faint die patapata. Sorrow. You see now, as the small girl curse am now, na the horse get up because the girl na virgin. The girl dey, more mama, make una take care of una pikin. Life don spoil o. All the next say, I wan buy iPhone. I wan make fine hair. I want to dey ball. How dem dey call am? Wey play ball. Wetin I know before, ball na field dem dey play am, but these days na club o. Dem say dem dey ball. All the next dem wan ball. Then their back don turn plenty bed. White bedspread, green bedspread, black bedspread, red bedspread. All of them, dem don sleep inside. Even dem go bed pass school. Oh, sorrow. Una still no believe me? Eh? Drop your ideas for the comment section. Eh? For that our app now, if you don press the button, drop your ideas, eh, for the comment. You go take gang ya. Make dem bring the horse. Oh! You sef, e go shock you. Even me as a pa, e shock me o. Eh? E go shock you. Other people wey you dey see around you. Oh! Sorrow. Sorrow. That one, if you tear am ya. Oh! Na that day you go know say agbada dey hook o. Agbada dey hook o. E no easy. Wakoyo. If you know say una believe me, we see the video. You see the video? You no believe me? We go tear am ya. Drop your comment. We go come meet you.